Yn enw yw Hywel Davies, a fyw perchennog Parc Teithio De Cymru. Ni'n neud yn eitha da, ni'n ennill bobre, Traveller's Choice ac yn y lad. Y system algylchu ni wedi rhoi ar waith yw rath yn bod yn ymwelwyr yn dod i'r safle. Mae'n mynd i cael pecyn croeso, a yn y pecyn croeso mae llawer o wybodaeth mewn yna hefyd. Mae gennym ni ardal i ailgylchu popau hefyd, felly mae dydy lle i gwastraff, boteli, plastic ac yn y lad. A mae rwyddion dyn ni, a mae pobl gallu darllen rhywna a gweld beth sy'n mynd yn pob un. Mae'r nodiadau yn peth da, lle bod popeth yn mewn i un bin, mae pethau yn cael ei gwahanu nawr. Ond mae pobl yn dwlio ar ailgylchu popeth, maen nhw'n hapus bod ni yn ei wneud e. A maen nhw'n hapus bod ni ar y dal sy'n neis iawn i nhw cael mewn i. Y benefit sydd wedi gweld yw mae'r ymwelwyr ni'n hoffi ailgylchu. Mae'n dda i'r ymgylchedd a felly mae pobl yn hoffi wneud e.